Et bonjour à tous. Aujourd'hui, on reçoit des amis et je vais faire une paella maison au feu de bois. Donc j'adapte pour cela mon incinérateur ambulant, fait d'un réservoir de bétonnière soudé sur une brouette, comme vous pouvez voir. Je vous mettrai dans la description la liste des ingrédients qu'on a utilisés. Il y a une invitée. Regarde qui y a. Ah mince. Et de l'huile d'olive dont je suis producteur, comme vous le savez, si vous me suivez depuis quelques vidéos. On met une tête d'ail qu'on fait frire et qu'on lèvera en fin de cuisson. Donc, une fois qu'elle aura apporté tout son...
temps. C'est la recette des amis de Valérie Thierry, qui sont soigneux. Ouais. Je remercie Elsa qui me filme. Et comme je lui disais, cette recette nous vient des amis du sud de l'Espagne, de ma sœur Valérie et son mari Thierry, qui nous l'ont transmise. Et je les en remercie. Quoi ? Et là, Aslan n'est pas loin. Il surveille, on sait jamais s'il y a un morceau qui tombe. Bah, ce morceau, il est encore vivant. Il a vraiment pas envie d'y aller. Voilà, donc je vérifie, il y a un peu plus d'un litre de riz. J'ai bien préparé 3 litres de bouillon. Voilà, on met les poivrons. Donc d'habitude je mets que le rouge. Là j'ai eu envie d'essayer de mettre un peu d'orange et bon, il me restait un vert, donc je l'ai mis aussi. C'est déplaçable.
C'est la seule entorse à la recette d'origine espagnole. Nous on rajoute un peu de chorizo parce qu'on aime ça tout simplement. Et il ne reste plus qu'à rajouter le bouillon que j'ai préparé avec du colorant alimentaire spécial paella, du safran et du bouillon de poulet pour un volume total de 3 litres. Voilà, les invités sont arrivés, on a pris l'apéritif, donc le feu s'est ralenti, je viens de le relancer. J'enlève l'ail, la tête d'ail, voilà. Et on va pouvoir mettre le riz. Il y a 15 jours, il y a eu une paterne, comment on appelle ça? Une technophobie. Ah oui. Technophobie. Après avoir mis le riz, il faut s'assurer que chaque grain est bien au fond. Voilà, donc on retourne les pièces. Comme on ne voit plus les grains de riz.
commence à être visible. C'est normal. Ça y est, le riz est cuit. Donc on le couvre, comme ça il gagne en moelleux. Et on attend quelques minutes avant de le servir. Est-ce que ça vous ennuie si on vous aperçoit sur la... Voilà, la cuisine est terminée, la paella est prête à être dégustée. J'espère que ça vous a plu. Si c'est le cas, n'hésitez pas à mettre un pouce bleu et à vous abonner, ça fait toujours plaisir. À bientôt! Ça sera sur la vidéo. Bon appétit! Merci.